Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga aldaw iti Biyernes kakailan, 24 apo ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Manibod apo ti ENR Online, may danong ka na kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo ni pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para di pa nakaidasar di damag nga amumi nga dati pakaseknan tayo amin nga sangapada. Di damag po nga inka mainsaganang hindi manem na trataren, inte pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapampamununutan Senadora Amy Marcos inlawlawag na wenno naglikudan na nga pimusayen ti ina nga dati a First Lady Imelda Romualdez Marcos. So fake news. Digitay rumrumara po nga pimusay ti dati nga First Lady. Agagayem ken kabsat. Iri sabali nga bangera papagayam. Digitay sabali pa nga damag nga intay pag sasaritaan nasurok nga sa gasot nga estudyante na ipanda po na itaray di hospital gapoy di fire drill EJ Laguna. Gagayem ken kabsat. Di ba? Ada national fire drill nga mayuswat simultaneous gigiyem so nga masapula po nga kitain tayo no ana digitay delikado nga parte na apo deto amanganta saan nya napintas nga kas kadeto napasama kapo Ejay Laguna gagayem ken kaabsat. Okay, tuloy-tuloy apo ti wenno sawali pay nga inteto pag sasaritaan gagayem ken kaabsat detoy Philippine Canoe Kayak Dragon Boat Federation gigiyem ka amsat napanda po nakibalubal ijay Johor, Malaysia gigiyem ken kaabsat na inyalat da apo ti silver medal. So parang sila yung first runner up from gold then silver medal ti inyalat da. Deti dua kada gitoy nga miyembro deti nga grupo ket taga barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Aya, padaanan nyo gagayim keng kabsat. Makain naman tayo, live and exclusive. Timaysa ka nagiti miyembro. Deto'y nga kayak team nga ni Charmaine Kabugon. Manipuda po iti barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte. Deto'y apo, dito'y sagana tayo. Hintay pagsasaritaan, hintay trataren, pagsisinukatan, ti kapampanunutan. Iti deto'y ngaldaw di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Miyas 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, adan na para basa po nga sa nga pulo ket 2 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Adan na po itilinya tayo ni Charmaine Kabugon. Manibod na po ijay Metro Manila but isuna po is from Nagbakalan, Paway. Okay? Good afternoon, Charmaine. Thank you very much. Itited mo agundaway nga makainuman ta kayo di programa tayo Damdamag ni Berto. Paki-open yung camera mo para makita ka ng mga taga-Paway. And the whole Ilocos Norte. Charmaine. Okay, good afternoon, Charmaine. Good afternoon po. Okay, mabalin nga i-ano, ayun, si Charmaine, ha? Buy na buy si Charmaine, ha? Charmaine, medyo ilayo-layo mo yung camera mo. Ayan, yan, para makita naman yung kagwapuhan mo, tol. Okay, congratulations, Charmaine, ha? Okay, kasanot karigat, tinagpasaran nyo, para iti preparasyon nyo, kadito yung competition nga na yuswat iti Johor, Malaysia, Charmaine. Bali, target me po talaga is yung SEA Games. Bali biglaan lang po yung or yung competition po dun sa Johor, Malaysia. Okay. Okay, so saan kayo nag-prepare? Diyan na lang sa Maynila or nag-awid kayo Dito dire? po Kasi dati parang yung Poway Lake ginagamit din ninyo para mag-prepare. Charmaine. Opo. Bali, dun po kami nag-start. Pero yung preparation po namin sa SEA Games ngayon is dito po sa Taytay. Sa Taytay Rizal po. Sa Taytay. Okay. Okay, so gaano kahirap nasungkit parang aspirante kayo siyempre lahat ng mga partisipante aspirante sa gold medal o sa pagka-champion, So gaano kahirap naman yung pinagdaanan ninyo para masungkit yung silver medal ng grupo nyo, Charmaine? Mahirap po kasi yun nga po yung ensayo po namin, tapos siyempre, malalakas din po yung kalaban namin. Mahirap po magpakampante. Basta dinadaan lang po namin sa ensayo palagi. Okay. Okay, so Charmaine, sa ngayon, dahil nakuha ninyo yung silver medal, ano yung susunod na sasalihan ninyo para sa grupo ninyo? Bali, nagpre-prepare po kami ng para sa SEA Games po. Sa Southeast Asian Games na yung nyo, preparations nyo. Okay, mga ilang bansa yung kalahok dito sa competition sa Malaysia? Malaysia, hindi po ako kasi yung ibang country po, wala po silang dragon boat. Okay. Okay. So ilan kayo na miyembro ng grupong ito na sumali dyan sa may Malaysia? Bali, may dalawang category po kasi yun. Yung isa po, men's, tsaka mix po. So lalaki, grupo ng lalaki at grupo ng babae, ganon?
Opo. Okay. Tigilang ilan ang miyembro bawat grupo, lalaki at babae? Ilan? Bali, sa 10-seaters boat po yun. 10. Bali, 12 po, including po yung steersman tsaka yung drummer po. Okay, okay. Okay, so naging naging talagang sports na ninyo ito. Okay. So ano may babahagi mo sa mga gustong pumasok sa ganitong klase ng paligsahan o sports, Charmaine? Ano lang po, kung kung basta gusto po talaga nilang pumasok dito. Yung yung passion po lagi. Yung susundin mo. Siguro nandyan na rin yung disiplina, no? Disiplina. Opo, yung disiplina po sa sarili. Okay. Okay, so ito ba biglaan ba yung pagkaimbita ng para sa international competition na to? Biglaan ba dahil sabi mo ang talagang target ninyo ang nagsasanay kayo para sa Southeast Asian Games. Okay. Biglaan ba ito, Charmaine? Sinabi po ng coach sa amin na may pa sa Malaysia, may competition po na bali yun na po yung ginawa po namin. Tapos pagkatapos po ng Malaysia, tuloy-tuloy pa rin po yung training namin kasi magpre-prepare po kami ng SEA Games para sa SEA Games. Okay. Okay, ilang kayo? Di ba dalawa kayo dito sa na tiga Paway, taga Nagbakalan Paway, Charmaine? Anong pangalan ng isang kasama mo? Opo. Si John Carl po. John Carl? Kabugon po. Kabugon din. Okay. Okay. So yung competition na yan na bale second placer kayo. Ganun ba? Opo. Sino nag-champion? Yung Malaysia po. Malaysia, yung host country ang nag-champion. Okay. Opo. Paano yung scoring? Gaano kadikit yung score ninyo sa score ng kampiyon na Charmaine? Segundo lang po. Segundo lang. Okay. Ilang segundo ang pagitan, ang diferensya, ang lamang ng Malaysia sa inyo? Mga 2 po siguro. 2 segundo. Dalawa po. Okay. Ilang oras ba yung pag-ano ninyo sa tubig? Ilang oras Charmaine? 2 minutes po. 2 minutes 2 mahigit po. Okay, 2 minutes. 2 minutes yung talagang sabay-sabay ba yung mga dragon boat ninyo o isa-isahan then sa oras kayo ma-determine kung sino panalo o sabay-sabay kayo? Bali, sabay-sabay pong binibitawan tas kung sino po yung unang mag-finish line tas doon na po titignan yung oras. Okay, okay. So sa ganito, ano talaga yung technique dito, yung muscle ba, yung kamay dahil sa ng paddle, Charmaine? Po yan, kailangan din po ng endurance, may running din po yun. Hindi lang po basta-basta sa mga kamay po. May running, may gym, yun po yung pinapagawang training po sa amin. Okay. Okay, so sa ngayon, medyo na kayo. May mga may mga party ba na naganap dahil sa pagkapanalo nyo ng silver medal dyan sa may Tanay, Charmaine? Bali, nag-rest lang po kami, then sabak po ulit sa training kasi malapit-lapit na rin po yung SEA Games. Okay. Okay. Parang na-inform na rin yung mga barangay officials sa Nagbakalan, especially ako Kapitana Maria Luisa Pascua. Ayun, alam na nila, pati yung mga magulang nyo, alam na nila yung napanalunan ninyo, Charmaine. Opo.
Wala kayong balak. Pagkatapos po ng competition. Wala kayong balak. Wala kayong balak ng mga taga nagbakalan. Wala. Bali, hindi pa po kami makakauwi kasi kailangan po talaga naming magpuspusan training. Hindi Okay. hindi po biro yung mga kalaban po namin sa SEA Games. Okay. Hindi ba doon sa concentration sa training, ito matanong ko lang kasi siyempre malayo ka dito pa sa Ilocos, sa Poway nga, then nasa Tanay ka, hindi ba nakakaapekto sa iyo yung pananabik mo or iliw mo kadigitay friends mo, kapamilyam dito Poway or nagbakalang Poway, Charmaine? Hindi po kasi ginagawa ko po silang inspirasyon. Okay. So parang yung pag-aaral, 'di ba sabay yan? Pinag-aaral ka, then sabay yung training. Opo, So, nag-aaral po. so naka-house na kayo diyan, naka-house na or sa school na kayo mismo, nasa school na kayo mismo tumitira. May may site po kami dito, tas dito na din po kami mismong nakatira po. Okay, yung mga kasama nyo dito sa federation, tiga saan din? Saang parte ng Pilipinas, Charmaine? May taga Davao po, may taga Iloilo, iba-iba pong lugar. Yun, tas meron na din po talagang nakatira dito sa Taytay po. Okay. Charmaine, ilang taon yung yung qualification, para ma-qualify kayo, ilang taon kayo na miyembro nito? Ilang years na po kami dito. Mga magpo 4 years na rin po, 3.5. Okay, so ilang taon ka na ngayon? 3.5 years na po. Hindi, yung edad mo, manot tawid Yung mo. edad, 18 years old na po. 18. So nag-umpisa ka 15. Opo. So medyo matagal-tagal na rin. Iyan ba yung age bracket? Sa magkaka-edad kayo ng mga kasama mo, Charmaine? Hindi po. May mas matanda pa po sa amin. Ilang taon yung pinakamatanda or qualification naku-qualify dito? May age limit ba sa pagsali sa naturang federation? Wala naman po. Wala. Okay. Okay, so sa ngayon, yung talagang concentration ninyo is yung Southeast Asian Games. Siyempre, Southeast Asia yan, mas marami na naman. May mga may mga minomonitor kayong team din kung ano ang malakas, sino ang talagang makakatunggali ninyo, especially sa pagkakampiyon. Opo. Opo, meron po. Anong country ang parang mabigat na kalaban? Indonesia po. Indonesia, Myanmar. Indonesia po. Indonesia. Okay. Na ba? Nakatapat na niyo ba yung Indonesia? Nakalaban Sa niyo? Sa akin po, hindi pa po kasi first time po yung labas namin. Okay. So based on record, yung Indonesia ang pinakamabigat na magiging katunggali ninyo. May mga may mga ibang Bansa. mga bansa din po. Mga Thailand, yan po, Myanmar. Yun po yung naglalaban-laban po talaga. Okay. So yung sistema, pinapanood, pinag-aaralan ba ninyo yung sistema nila, kung gaano kalakas yung mga teams na yan from Malaysia, Indonesia, Myanmar, Charmaine? Opo. Pero dinadaan po talaga namin sa training. Puspusan po talaga kami ngayon. Okay. Ilang beses sa isang linggo ang training ninyo? Or everyday ba? Everyday po may training. Bali, may off po kami ng linggo, tas
hapon po ng Saturday. Okay, okay. So talagang after school, diretso na sa training ground. Bali yung schooling ko po ay online po. Online yung schooling mo. Okay. Okay. Okay, Charmaine, once again, congratulations. Pakiulit-ulit yung pangalan ng isang taga-Kaway. Si John Carl Cabugun po. John Carl Cabugon. Okay, so pareho kayo. Andiyan kayo. Kasama mo siya ngayon. Kasama mo. Nasa nasa kwarto po. Okay, okay. Okay, Charmaine, baka gusto mong bumate sa mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo dyan sa Nagbakalan Paway. Go ahead, Charmaine. Pamilya ko po tsaka yung mga sumusuporta po sa amin na taga Ilocos po. Sila mayor po tsaka si kapitana po tsaka si mga iba pa pong mga supporters po namin. Okay. Your parents, yung mama at papa mo, anong pangalan Opo, nila? si Elmer Cabugun po tsaka Epifania Cabugun. Okay, okay, Charmaine, once again, congratulations sa pagkapanalo ninyo sa competition na yan sa Malaysia. Sana, sabay-sabay tayong manalangin para sa medalyang ginto sa Southeast Asian Games. Congratulations once again, Charmaine, and good luck para sa preparation ng SEA Games. Thank you po. Okay, DJ po, ni Charmaine Cabugon, may isang miyembro apo kadito Dragon Boat Federation na gagiyim kamsat nga nangyala tapos silver medal manipod apo ijay Ohor, Malaysia, gagiyim kay kamsat nga nakikumpitan da. Ti konsentrasyon data tapo ito'y that is Southeast Asian Games. Malagip yu apo ng rugida apo nga nag-recruit dita Paway, gaputa adda dita Paway Lake. Already the Philippine Dragon Boat Team, digiti mas natataengan, gagigim kay Kabsat. Ada iti proposal nga agbalin nga training ground dita Paway Lake. Gaputa na pintas ko na da po, gagigim Kabsat. So adda digiti ubing nga na-recruit, digiti Kabugon, apo taludan sa itatay. Dita Nagbakalan Paway, isuda apo ti nakaanos nga simurot aging gaapo nga naalada ijay taytay nga isu apo iti pagpractice pagtrainingan da gagayem kamsat kita medyo narigat met handa mapalubusan niya agawid so di question ko ken ni Charmaine ket saan niya makaperdi di konsentrasyon mo nga ag-practice ag-training DJ iliw mo kadaytay gagayem naganak ken kay syempre ti si bubukel nga lugar nga nakayanakam amuyo napadasak ti kasta apo napadasak ti nagbasa di Manila amoy no di mo malem idi may sa aki di balay di kasinsing ko nga pagiyanak makalulwa ak no malaglagip ko diti lawag gagihim king kaabsat tuno ano diti panagawid detan nakaragragsak ka gagihim adakas jay yung parang homesick ba maki homesick buti na yung homesick versus dollars kasi may may target ka dollars adalat epekto na gagayim king kamsat ngim ko na ni Charmaine pagbalbalinin na nga inspirasyon digitay gagayem kakabagyan nagannakken kwa na para iti mas puspusan nga panagsagana para iti sabali pa nga international competition. But nagagasat digito yung ubing apo agasem makapandidi balasyo tao gapot talentuda gapo apo iti saldet da gaget da apo nga sansanay gagiyem kay kabsata makapanda apo ijay balasyo tao hanga basta-basta apo timapan ijay balasyo tao. Okay, kasangwanan din sa bali pa nga damdamag. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City. Nadari-kirik na inyo apo ti Baguio ket kayat yu apo ti agpakonsultar iti doktor mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Maraming salamat TMT Construction Company. Amin nga construction assistance manipod pa nakaplano aging gana nga may patakder mapasdek apo ti kayat yu patakderen asistiran serbian na kayo ti TMT Construction Company
Iti 48A Kabungaan North Lawag City, iti na kalintigan na presyo, kukwa, kinimat batunan ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti pagpandayan linteg, konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, adanda po kadi nagkakalay nga aircon technicians. Tapno ornusen dati problema ti aircon, tilugan nyo, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. Maraming salamat, ti Cherylins Crispy Chicharon, nga magata nga po ti ground floor, ti San Nicolas Public Market, nga ti Chicharon na po, nga adaan tiraman, nga Dimontopulos Kalipatan, pakarimanan di sa balipay, nga lako da aputahe, gagiyem keng kamsa. Cherylins Crispy Chicharon, kukwa da Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, Manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. And thank you very much, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan na po, dito may katlong weekly draw. The Blue House Beach Resort Bonanza Promo. Nga pangabakan nyo po kanina kakadakil pa premyo. Dito nakalista po, dito winners, iti second weekly draw. So by Sunday, third weekly draw tayo. Talo po dito mga bag di major prizes. First prize, second prize, third prize, imported goods. Ti atiwan da po dito. Sanga pulumet dito mabunot tapno umawat da po di consolation prize nga sagdudo agasot pisos gagayem kay kamsat. Madama na po ti pan nakaplano, ti pan nakaiswat ti mid promo draw. Nga pangabakan nyo po di 5,000 pesos. Iti first prize 3,000 pesos, ti second prize 1,000 pesos. Ti third prize ken adape po dito consolation prizes pakarimanan na po dito pa-premyo dito may uswat to apo nga paayayam babayan na po iti Blue House Beach Resort ken ti grand draw 10,000 pesos ti first prize, kasama din 7,000 pesos po ti second prize, ti third prize ket 5,000 pesos ken adung consolation prizes gagayem ken kamsat. Dito po ket may danon ka na kayo, amin nga mapan, kadigitay cottages gagayem ken kamsat, agakupar, agupa, kadigitay cottages ti Blue House Beach Resort, insigida, basta nagakupar kayo po, adamaysan nga Blue House t-shirt, makamu kayo, no kada kayo nga nagkukuyog, no, i-raffle yun, no, sindot papanan na di Blue House t-shirt. Plus, may kan kayo na po ti raffle ticket, gagayem kayong kamsat. Kas makita po di screen, ipil-apan nyo, nagan, address, phone number, itinag yun di stab na po, then may kan kayo ti chance ang mga bakari na kakadakkel na pa-premyo. Di kayo pa-premyo, agga po ti management, ti Blue House Beach Resort, babayang ka rin ang tagikwa, da Mr. Rexy Buyat, Mrs. Nancy Buyat, kenti si Bubukel nga familyada. Welcome home, kada Mr. Rexy Buyat, kenti Mrs. Nancy Buyat, nga adda ita po, talaga nga personal, nga umay da imatangan na po, dito Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Aglalon to apo dito mid-draw. Gagayem kayong kamsat ken dito grand draw. So, no plano ya po timapan ag-beach. Aglalo dito Kalayab, Lawag City, gagayem kamsat diretso. Edi Blue House Beach Resort. Gapot at iapan nyo, panagakupar, panagupa ka dito cottages da, mangitunda. Timabani na panangabakyo ka dito agkakadakkel pa premyo. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy. Adan na para sa po, 30 minutos, kalpasan, ti oras tayong alas 12. Naglikudan na po. When naglikudan ni Senadora Amy Marcos, ti Rimwar nga report, when nagwara si ti social media, nga pimusayen, ti dati nga First Lady, nga ina ti Senador Imelda Romualdez Marcos. Sigon ni ti Senador, itay pinapanyalawas kitang warwarasen tinasaong nga peke nga damag wenno fake news. Uray ti kaanakan ti dating First Lady nga ni Eliza Romualdez Valtos ket nagpost iti ladawan iti social media ken ditoy nga pagliklikudan nati agwarwaras nga damag nga detoy ket pimusay ti ikit na nga dating First Lady Imelda Romualdez Marcos gagiyem ken kamsat apo ket saan nga pudno nga pimusayen ti dating First Lady base apo ken apo Senator Amy Marcos wen adda digiti rimwar ngem dito Ilocos sa ano nga na detoy digiti sabsabali nga paset ti Pagilian isu ti adda nga nagwarasan na gagiyem kamsat siyempre kada tay ditoy parang taga Ilocos na rin digiti Marcoses especially apo senador apo presidente kakabsat ken gagiyem ngem awan apo unay ti nagwaras nga madda digiti na rumrumar nga pimusay ti dating First Lady nya ita pagliklikod na po ti anak na nga senador nga ni Senator Amy Marcos kakabsat king gigiyem. Di ba may batas na rin para sa fake news or adada nga pan nakapa I think last week idi adda digiti agtuturay no jakagriro ti apo presidente nga nadan apo digiti fake news. Amo yung amin no daduma yung mga fake news kakabsat ma-mislead ti publiko misleading mayaw awan di apo ti termino tayo ti Ilocano mayaw awan ti publiko adda digiti kakastoy apo nga saong damag nya awam met ti kinapudno na kasi na kuma ibagam nga agpadaya damaki ket mapantiado nga tao gigihim ken kakabsat intunukan sa met gayam nga agpeso nga agpadaya parang yung simple na panangilawlawag tayo apo kadigiti fake news apo digiti fake news gagihim ken kabsat nga rumrumwar nga kasla kadetoy maibagbaga nga ipapatay ti dating First Lady nga ita na po ilawlawag ni apo Senator Amy Marcos nga awan kinapudno na di rumrumwar nga damag nga pimusayen ti na nga dati First Lady Imelda Romualdez Marcos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building.
JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, Paset ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing Kingalitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. Kingalitos Lechon Manok lang yan. Okay, upat na pulo ket talo na minutos tira palabas kalpasan ti oras tayong alas 12. Oy, good afternoon na po karite manarimaan pala nga po ti panangan na panangal daw na. Iti dito yung aldaw ti Biyernes 24 apo ti bulan ti Marso. Inamin na po ni Presidente Ferdinand Edralin Marcos, Ferdinand Romualdez Marcos, nga sumangsango apo ti Pilipinas ti krisis ti danom. Isu nga pinirmaan na apo ti executive order nga detoy ket sinangal numangsangal ti Office of the Water Management. Di ba nabayag nga adda detoy na po nga plano gigiyem kamsat. Inagbali na bitla ni Presidente Marcos, iti 6th edition ti Water Philippine Conference and Exposition iti SMX Convention Center di Pasay City, kinunana nga seryoso a problema ti supply ti danom iti Pagilian. Nupay kasta saan na nga kunana nga saan na nga butbut ngen ti publiko iti mabalin nga isasango tayo iti seryoso a problema iti danom ken kasapulan nga agtitinulong ti tunggal maysa para iti detoy nga mabalin na tumaod nga problema. Ada dito balikas ti Presidente, there are many agencies that are involved in water supply and water management, and it is just solved or evolved that way. But what we are going to try to do is to make it a more cohesive policy
so that there's a planning at a national level, and it may and in that way we can maximize the management of what water we have. Balik ka sa po ti Presidente. Impeteng ba ti Presidente, nga rumbeng nga mausar ti teknolohiya, tapno maadaan apo iti cohesive plan saan laeng apo ti National Capital Region no di ket iti entero a pagilian nga Pilipinas. When it comes to water, pakaseknan ti danom, gagiyem keng kamsat, nagbalinen apo nga mabigbig ti agdama nga Presidente. Gapu ta di senador pa ilaeng no malagipyo, deta filtering machine, deta Suba, Paway, Ilocos Norte, is it Suba or nagbakalan Paway, nagbakalan na naman, nagbakalan man tatayan, magi, nagbakalan, gagiyim keng kamsat, inted ti Presidente deta, idi isukit senador, gagiyim keng kamsat, ngem in turnover da detoy, itibiyang ti Ilocos Norte Water District, tapno maimaniher, kakabsat, tapnon di surface water no ko tayo manipod apo ka diti dams, lakes, karayan, waig or anyaman na body of water gagiyem kay kaabsat except underground water, surface water ko na tayo. Ada pa dito nasyon na po nga gwapupay tabaybay ti danumda gagihim kay kamsat. So yung filtering machine dita Paway, Ilocos Norte nga inted apo ti agdama a Presidente nga dati a senador, dati nga gobernador dito probinsya, dati a diputado gagiyem kay kamsat, mangipakita deta nga isuna adda dedikasyon na panggep apo iti pan nakapataod ti danum nga agserbi iti bagi ti tao, potable water ti pagsasaritaan. So nga adda deta nga filtering machine, gapu iti inisyatibo na. Idi ngamin ag problema apo ti sumagmano a paset deta ili ti Paway, especially Suba nga nangato di lugar ore ni Ilocos Norte Water District, di handa pa nga nagmerge apo iti prime water. Problema deta di panang pasangat deti danom. Ti mabalindang ti mga ramid ti elevated tank base ken ni Apo Chuduri di kada di mo nang inuman tayo ngem pangalam nga rod ti danom gagiyem kay kabsat no awan apo deti makapasa iti water level nga detoy ket maikonsiderar nga potable water. Hanga gaputa danom ket potable water na po. Dumalan deta apo tinaiget nga pan naka-examine uri diti water stations po kada water districts iti entero a pagilian na Pilipinas. Adda ahensya ti gobyerno nga mangkita apo iti kalidad DJ danom nga iserbim no maikonsiderar nga potable water. Gagiyem kay kabsat. Ada digiti nangato apo ti salain ko nada, nangato ti salty kada dami namin nga saan nga mabalin apo nga iserbi ti maysa nga water district nga pabayad ti danom kada digiti concessionaryos kasjay gagiyem kay kabsat. Sa nga gaputa danom nga rumuaren apo ket pasadon saan ada po ti mga test, ada laboratory test nga iswat da gagiyem kay kamsat tapnon mai-consider nga potable water DJ danom nga agga po iti maysa nga pag water source. Kakabsat ken gagiyem. So dita problema po iti hala nga problema nga inumen tayo pagdigos tayo pangdanom tayo lutwen tayo kadadaami namin ti mabalin nga apektado no adda krisis ti danom gagiyem ken kabsat ay even pagtatalunan impangalam nga ron ti pangpasayak mo tamulam ta pagtatalunan impangalan ni irigasyon ti pagayusin na yan ta kanal no awa na po ti danom adda krisis ti danom di ba napasama ken di kasta itay na panya pa nagtatalon nagadunga lugar apo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte ti saan nga nakatalon may sa dita na po dita barangay ni apo Pitduldulaw barangay San Agustin gagiyem ken kabsat nagkita kam gayam ken ni apo Pit DJ Vintar idi 18 napang kami ng anak iti kasar so agkumpadre kami ken ni apo Kapitan Pit Duldulaw nembag nga malimya po dita barangay San Agustin Paway San Nicolas Ilocos Norte ken digitay Agustin family dita kakabsat ken gagayem so deti apo saan nya basta-basta
Kuna ti Presidente, saan ko nga butbut ngayon ti publiko? Ngem rumbeng nga dati addang tayo nga sangsang kamay sa tapdon ti kasta, masaganaan tayo. Ti mabalin nga seryoso a problema, seknan apo iti mabalin na panagkurang iti danom. Kakabsat king gigihim. Kas kung kuna ka po kadili mo na, adda jaya apo ti, I think Israel ba yun? Adda jaya ti Israel dito pagilyan tayo Pilipinas para iti panangi payadaptar da apo kaditi sistema da maipanggep iti danum iti Israel. Dito amo no anat nagbambanagan dito ina po nga jaya ti Israel iti pagilyan tayo nga Pilipinas para iti water management gagayem kay kabsat. Itatapo adaganwat or executive order coming from the president nga napirmaan na po tapdon ti kasta mabukel apo ti Office of the Water Management. Office of the Water Management. So ad opisina apo nga mangkita apo ti pannakaimaniher ti danum. Gapo apo kadeti agpangpagtaag lalo tibiyang ti pagasa addan deti pakpakauna nga ano da apo nga mabalin nga ma-eksperyensya ti pagilyan na Pilipinas ti El Nino agingga iti first part ti 2024. Gagayem ken kabsat isu nga siguro deti ket mabalin nga mangdegdeg apo iti deti rumrumar nga sumango ti pagilyan tayo nga Pilipinas iti krisis ti danum kakabsat ken nagagayem isu nga tumulong tayo makikaysa tayo apo iti addang nga deti ket mangsulbar wenno makatulong kada tayo mangiliklik kada tayo apo iti mabalin apo nga pannaka aramid ti kadadaksan nga pasamak gapo iti panagkurang iti danum gagayem ken kabsat. So ada executive order ni Presidente Marcos nga mabukel apo iti Office of the Water Management. Kasangwanan digit sabsubali pa nga damdamag. Agyaman tayo apo kadig sumaganad. Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Gagayem ken kabsat. TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Laude na po ti Cabeza Elementary School. Babaeng kini apo Konsehal Telwin Tapawan. Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Maniwadawi ti Balintawak Street, Lawag City. Babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian, Espanya. Maraming salamat. Iti Cherilyn's Crispy Chicharon, iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaeng kada Mr. Henry Valledor, and ni Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Ken thank you, Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibut ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, 50 ket 7 minutos kalpasan ti alas 12 gagigim kay Kabsat. O dinggin nyo dito, especially apo di kitay naganak, di kitay manghuhold apo karitay fire drill, earthquake drill, kadadami namin na nasursurok ngem sa gasot nga estudyante, tinaipan iti ospital, gapo iti na iswat nga surprise fire drill. Idi may nga pagadalan, idi Cabuyao City, probinsya ti Laguna, idi aldaw ti Huwebes. Segon, idi Kalman. Segon, iti City Disaster Risk Reduction and Management Office, imparwad iti adama gitang aldaw. Amin ket sa gasot ket upat dagiti naipan iti ospital kasrakura kapo ti CDRRMO head nga ni Bobby Abinal Jr. Base abot initial findings inrakurak na Abinal nga naglusdoy dagitoy nga estudyante gapo iti bisin ken dehydration. Yan tignan ninyo kitain niyo apo dito especially apo dagitoy manghisuswat ti kakastoy nga panagsanay nang yuswat ti Gulod National High School mamatid extension ti fire drill. Deto'y ketkas pa nagtungpal apo ti Department of Education Order number 53 series of 2022 when no mandatory unannounced earthquake and fire drills kadagiti school base apo kadeto'y Abinal gagiyem ken Kabsat. Nupay kasta kinunapay ni Abinal nga saan niya nakikoordinar ti eskwela kadagiti iti city government wenno ti CDRRMO ken ti Bureau of Fire Protection seknan tinasao nga aktibidad. Idagdama awan pa iti komento ti pagadalan mainaig ditoy nga rakurak ti CDRRMO. Nasursurok ngem 3,000 nga estudyante ti nagtitipon agarop alas 12:30 anak ti Salbag 12:30 gigiyem ken Kabsat iti aldaw iti parang yuswat da iti fire drill ken nang rugida ti apo iti agarop alas 2 iti marem so handa nang nanganen no kas pagarigan nag-uumong da 12:30 sala na rugyan apo alas 2 base apo kini Abinal na napusgan di estudyante nga mapan iti open evacuation area ket ditoy ken kasameten kadagiti pagadalan wenno classrooms ti heat index
iti nasao nga syudad. Ket imabot iti 39 aging gana iti 42 degrees Celsius. Gagiyem kabsat manipod alauna aging gana ti alas 3 ti malim. Base pa ilahi nga po iti bam ti CDRRMO. Kita nyo apo ti kapudot na nga insabak da digiti ubing gagiyem kay kabsat. Agarup 20 nga estudyante tinaawanan puot iti evacuation area. Idinto nga 80 digiti naglusdoy iti uneg digiti classrooms dahil ket sigun pa ilaeng kini abinal gapo iti kinailet. Nailet digiti digiti classrooms nga nangipananda ka dito ng estudyante. Sigun pa ken kuana awan safety officers ken medics iti fire drill ken digitala estudyante manipod daw iti Boy Scout ken Girl Scout of the Philippines nagserbi kas martial. Iti agdama nagtali na dito ospital ti sumagmanong estudyante idinto nga damit ten digiti nakaawid. Awan pa yapo ti estudyante nga naipan iti critical kondisyon. But pero mananagot yung eskwela dito apo awang coordination da apo ti biyang ti Bureau of Fire Protection, awang coordination da apo ti city government, especially ti City Disaster Risk Reduction and Management Office. Di ba yung mga fire drills, earthquake drills, mostly apo nga lead agency ka dito ket ti BFP, Bureau of Fire Protection, together with the local government units, LGU, gagiyem keng kamsat agpeso nga the DepEd order gagayem nga dati ket tido Department of Education Order number 53 series of 2022 nga dati ti mauawagan na po iti mandatory unannounced earthquake and fire drills kada iti eskwela gagayem ken kamsat ngem rumbeng nga makikoordinar ka sino nga da po ti mangsanay kadakwada ket ti expert dita ket digiti taga Bureau of Fire Protection digiti CDRRMO taga Disaster Risk Reduction and Management Office MDRRMO municipal city provincial Bureau of Fire Protection PNP gagihim kay kabsat ket dapat adapay siguro digiti doctors nga mabalin nga mangkita kadakwada especially DJ nga oras gagihim kay kabsat no siya ka po para kanyak agsungbat digiti kakastoy nga pag-eskwelaan det eskwela nga nang yuswat iti detoy gagihim kay kabsat nga awan na po ti koordinasyon da apo iti biyang ti gobyerno lokal together with BFP nga isuda apo ti kang runaan na mangyuswat kada kita kakastoy nga fire drill ora di kita parparada no ko ti piesta nga i-require da apo di kita ubing nga mapan na ano tawag na di dayan sika maki drum and lyre drum and lyre higiyem kay kabsat nakapudpudot apo kakabsat keng gigiyem pakaidayawan ni naganak nga magipartisiparte anak na makita na naka-make up naka-leotards with matching xylophone matching drum set gigiyem ka sa snare drums kada amin wenno saan plug ano tawag na diyan gigiyem ti plug or majorette kada amin angem kita mapo di tiyempo gagiyem kay kabsat amangan ta maitulad kayo apo kada ti nagbalin na pasama ka po kada iti estudyante apo iti Cabuyao City, probinsya ti Laguna. Okay, awan na po tinabati pa yung oras ti dating aldaw para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dito di pagayamyo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati mi na po tinatalinay nga malem ti Biyernes yu amin sa pada. Agyaman kam, tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say.
So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawad na kayo, itinagasat nga madem ti Biyernes. 24 ti mabilang iti bulan ti Marso 2023. Maribo ti ENR Online, may danon ka na kayo. Ti sabali pa nga parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno yun tayo tuloy nga ibasa para iti maikapaten nga bansada. When maikapaten nga gundaway, ti pan nakaibasa ti surat nga nakaipalaunan ti napalabas ni biyag kinayat ni pagayam tayo Virgilio wenno Ilyong. Ngayong kasangwanan yun tayo tuloy, iti panakaibasa, dito surat ni Virgilio, agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Dadarikrik na inyo ako iti bagiyo, kahit yung nagpakonsultar ni Doktor, mapan iti Doktor ang mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti pa nakaipasdek ti kayat yu apatakder. TMT Construction Company, babaen kini Honorable Kelvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos.
Pagyamanan tayo pa itipugad Lawin Carbas Aircon Servicing Center na masarakan ni Balintawag Street, Lawag City. At daan-daan po kanina kakalaing nga aircon technicians tapnon ti kasta or nusen dati problema iti aircon tilugan nyo. Thank you very much. Iti Cherylins Crispy Chicharon na magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon, draman nga di Montopulos Kalipatan. Ti Cherylins Crispy Chicharon, kukuha kinamit matunan da Mr. Henry Vallador kay ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Victorino Pascua, manipod Honolulu, Hawaii. Ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod po iti manipod iti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurure di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi awarded nga kalikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan so pwede pa nakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations po kanina na nga ba kiti second weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. The first prize, second prize, and third prize nangabag na amin na po iti imported goods. Idinto nga ti sangapulo apo nga nabunot nga ticket tunggal may sa kadakwada kiti mawat iti consolation prize nga 200 pesos. Padaanan niyo gagayem kay kabsat ti mid promo draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. The first prize, 5,000 pesos. Second prize, 3,000 pesos. Ken the third prize, 1,000 pesos. Plus, adupay nga consolation prizes. Ken pa-premium apo kaditi pa ayam nga mayuswat to apo iti the Blue House Beach Resort. Ti grand draw, ti first prize apo ket 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken the third prize, 5,000 pesos. Awan sa baling aramidin nyo, tapno may kangkay ti dakkel nga gundaway, nga mga baka dito nga kadakkel pa premium, manipod ti Blue House Beach Resort, mapanagakupar, agupa apo, kaditay cottages ti Blue House Beach Resort, no plano yung apo ti maban, ag-picnic, wenno ag-didigos iti baybay, diretso iti Blue House Beach Resort, may isang cottage apo, instant, nga may kan apo iti, dagiti agakupar, iti may isang Blue House t-shirt. Then, may kanda po iti ticket, raffle ticket, nga dito po ti mabalin mangitunda, iti panangabak yung karida kakadakkel apa premyo. So, anya pa iti urayan, no plano yung po ti mapanag-picnic, mapanag-beach, wenno agdidigos iti baybay, diretso iti Blue House Beach Resort. Kukuha kinimat matunan da Mr. Henry, Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, manipod po iti Honolulu, Hawaii. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan.
DJ kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga da diary na DJ Airconda. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood ang i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isa yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Tuyin papagayam, ti tuloy, ti panakaibasa, dito surat niya na kay palaunan, tinapalabas ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Virgilio Bueno Ilyong. Diyos Manong Robert, ininot nga nalaingan ti anak ko, wenno anak mi nga ni Mimi, manipo di panakagbalin na nga biktima ti dengue virus. Dupay kasta nagbalin nga parikot ko sa dinno ti pangalak, iti pangbayad ko iti nang utang ni kanidani, bayad iti kaadda ti anak ko iti ospital. Iti may sa nga rabiin na lagit mi iti asawak nga ni Mirna ti utang mi kanidani, maburburi-bura anak Mirna. Diyan sa dino iti pangalaak iti pagbayad ta kanidani. Dakkel tinaalata kan tinaan. Nagsinna ay ti asawa. Ngem kalpasan dito nga naunigasin na ay simngaw di gini balikas. Maniko di bibig na ket kastoy ti senyarita na. Happy nga madanagang ka ket sandet nga agsingsingin. Masansanin ti panagawid na sipud adda ti kutsena ket san namit nga ipalpalagip no awan man iti panangipalagip na nga agbayad ka agurnong ka tapnon ti kasta ket adda maibayad adda maipauna no kas pagarigan agsingin jak kasla jak makaangis iti dedi agundawan gapu iti gadakkel deta nga utang kinagpaysuna detoy siguro ti damo idi. Wenno dito iti damo nga makautang at iti kasta ti kadakkel na kantidad. Nagrigat lakit din niya Manong Robert ti agpamilya. Aglalo no nakurapay ka. Ken mapabagyan ka pa iti sakit. Wenno may sa kaditi kabalay mo ket masakit. Insungbat ko iti asawak nga sa pela ko mataddan tun maurnong ko tapno adda may pauna kinidani. Kababain mo agsingir kita mamadlaing ti maitedta. Kinunak nagtunged ti asawa ket lalaingin ti agpasada. Lalaingin ti agsapon tapno da maurno nga pagbayad ta iti utang. Panangkarit kanyak ni Mirna nga asawak Manong Robert. Masansan idin ti panagaw-awid ni Dani, gapu iti kaddan ti lugan na nga, pagluganan na manipod Manila, nga pangbanbantayan na iti apartment, tike
kabsat na nga nakaasawa iti baknang, kabsat ko. Ngem tunggal agawid, saan na mayat nga malibtawan ti sumarungkar, iti mismo nga balay ni. Nagbalin pa ikit din niya na asideg di dua nga anak ko kenkwana, ada Mimi ken ni Minda, Manong Robert. Aglalalo lang arudeng ken ni Mimi, nga tunggal ag bakasyon ni Dani ket adda ti pasarabo na kenkwana. Adamit ti maited ken ni Minda ngem sabsabali laeng ti maited iti anak ko ti bunyag. Rason nga nagbalin nga na asideg kenkwana, dagiti dua nga anak ko. Iti may sa nga malem nadaknyak ni Dani nga diti balay. Amo kidin niya adda gaputa. Adda nga nakaparada ti baro akutsena. Iti sumre ka kiti balay, agsasango damanen kada iti anak ko. Ngem awan ti asawak nga ni Mirna. Oh, kumpad, adda kamit gayan. Ay, uwing kumpadre, mailiwak ka iti anak mo, aglalo ka diti anak ko, iti bunyag ka ni Mimi. Nakaunga rin, limok magmanen, no? Napintas manen ti bagbagina. Kinunana nga siraragsak. Madamdama pa'y kabsa trimwar ti asawak, manipod dito silid me. Dito'y nga, naurnos ti arwatet na. Oh, kasla dati papanam. Kinunak. Ay, awan, laing nagsukatak kaputa sa nga ilitan ni Dani. Sige. Sige nga rod, mapanag iti kusina. Magkita man ti mabalin niya, pangrabi ito. Mga kato dito yan, Dani. Ay, anya nga tano, irwar tayo di ubing. Ipan tayo di syudad ket, mangan tayo di may isang fast food chain. Anya ti, kayat mo nga panganan nini. Kayat mo ka din ni Jolly, wenno ni Maki. Kinunana. Nga muklatan niya di dua nga fast food chain nga agin inagaw iti customers tidak nakamaten na. Simong bat ti anak ko nga ni Mimi ket ure anyet taninong kayat ko latta. Naimas di hamburger iso ti kayat ko. Kayat ko ti coke flop. Kinunana. Dita kabsat nga pinagsukat nak ti asawa. Dumigos kami tinailyong ken sukatamon deta badom nga nagpasada. Mapantay yung mga rod, irwar di ito yung ubing. Tapno makapaglang ay damay, taglalo kin ni Mimi. Kinuna ni Mirna. Nagdiretsuak na rod iti kwarto mi, Manong Robert. Ket dita nga, napanak iti banyo. Tapno agdigos ken agpilesak kabsata. Nagbalin niya naragsak di ang anak ko. Iti panagitreat ni Dani, iti may isang fast food chain. Dita kabsat nga, kasla awanin sabsabali kada kami. Kasla saan kami nga nagkaribal. Ken ni Mirna, iti babaruak pa'y, weno baruken, balasang pa'y ni Mirna. Agingga nga nayangaw ko kenkwana. O Dani, awang ka di pa jay kunam nga ipareha da keng kawin no asawain nga gapoy di abroad. Ay, awan pa eh. Ken, kasla awan pa iti panunot ko ti makiasawa. Kaya't ko ti agkonsentrar iti ipatpatrabaho kanyak ti kapsat ko. Ti panakay maniher ti apartment. Ngamingket, adulat tamit ti iti balasubas sika. Adu di iti umayag na indunukwan sa andang agbaybayad. Suma, napitya na itanta agpapa-deposito ak. Ada advance, ada deposit. Kada iti umay agindeg. Ken may sa masapul nga mabantayan ti patakder gaputa. Adu di iti maperdi nga parte na no saan mo nga inspect iti mure maminsan wenno mamindwala iti makabulan. Isu nga dito ti araramidek. Kastaya. Sige. Makaammo ka. Laglagi ben. Dandanikan marigreg iti binulong ti kalendaryo. Dani.
kasta nga kinasingit ti tunggal maysa kada kami. Ni Danny, ti asawa ka ni Mirna ken siya, Manong Robert. Agingga nga dan digiti timpuar nga sayang guseng. Sayang guseng nga saan nga makaayayo iti biyang. Wenno iti lapayag kang runaan na iti biyang ko nga maseknan. Mismo nga ti inak ti nakisarita kanyak iti maysa amalem. Virgilio, iti anak ko kit saan na pamirperdi. Ngamin, masansan ti umay ni Danny ditoy, ore no awan ka. Saan kami matabumibiyang kinitatang mo, agpakpak ni kami ta, mabaing kami ang makisangong keng kuana. Isu nga, isu dalat tani ti asawam kan di kiti ubing ti agsasango. Nadikket ti tunggal may sa kadakwada. Kit, kasla saan nga napintas nga kitain iti mata di kiti sabali nga tao, aglalo kit. Nagkaribal kayo kini Mirna. Edi agrerayo kayo ken kuana. Laeng sikati inaklon na nga kunana. Nagustuhan na ka gapu iti kinagaget mo nga agpasada. Edi nga ni Danny edi kitawan ti pagtrabahuan na. Kasla istambay laeng wenno papakpakan ka iti naganak ken kuana. So nga bilinim ti asawa man ko ta liklikan ken saan na nga sansanen nga sa nga ilyen ni Danny aglalo no awang ka. Balaag ti inak. Imi sa maklaeng Manong Robert, ngamin sipo di dinagrayo kami, nagtutulag kami nga awan ti saksakit nakem no asin no ti mangabak wen no aklunen ni Mirna, iti ayat na. Sa may sa kasano nga aramiden mi ti kasta, ket siyo utang kami ti dakkila kantidad. Nupay kasta tapnon saan met mapabainan ti inak ka. Bayan yun ang ti bagak to kini Mirna. Ngem, amuyo, nagbaling kami nga nasisingid. Oray no nagkaribal kami idi ken ni Mirna iti panagayat. Ngamingket, kaslaawan sabsabaling ken kuana digiti anak ko, aglalo ken ni Mimi nga anak na iti bunyag. No saan niya gapu iti kwarta ni Danny? Amanganta, sabali ti nagbalinagasat ti anak ko nga ni Mimi. So, para kanyak nanang bayan yulat na digiti agsarsarita. Saan da nga amuno anya ti hususto nga mapaspasamak iti nagbabaitan mi wenno iti panaggagayem mi kada Danny. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Nagbali na katuling, nagbali na kabulsik, kaday ti paspasamak Manong Robert. Dahito ikit gapu iti panangatiw ti atap. Wenno ti atap ket atiwen na ti utang ko nga naimbaganaken. Ken ni Dani nga kinaribal wenno nagbalinen nga nasinged agayem. Aging gakabsat nga dimteng manen ti sabdipay na napakpakadaan nga nadagsen a pasamak. Naopera ti emak gapu iti appendicitis. Wen kabsat, na-confine nga ro diti ospital. Ket gapu iti kinalakay na saan niya basta nakarwar. Ti inak ken siyak laeng dagsin sinublat niya mangbantay ken ni tatang iti ayan na ti ospital. Ket timet asawak na ni Mirna ti agis ti mari ti balay ken mangkadwa ka diti anak ni. Dayta ti sitwasyon mi iti dandani sa nga pulo nga aldaw nga pan nakay confine ti amak iti ospital Manong Robert. Iti maysa nga aldaw ngayon umay pa ng sukat ni nanang kanya iti mismo nga panagbantay mi ni tatang. Berilyo, bayat ti kaawan mo iti balay ket na o tunggal sumang petak ket madanunak ni Dani. Sa jepeket din niya, mangmangan ken kasangsango na digiti ubing. Nakaragragsak digiti ubing, anda sa jay. Ay, kasta ayo nanan. Wen, kasta saan mitin niya, subsubli di Manila. When no, kanayon ka din, round 3 pen man ti Manila, ken dito lugar tayo. Kasta nanang, kan damit kami lugan nan, ken masuro na mitin niya manihwen, manipod Manila, gingana dito, no, umay dito eh. Jakman pa'y narana. Kinunak. Eto yung amin ti kung kunak ken kaket. Api nga di mo kasarita ti asawa man ako. Nanang, lipatin nyo deta nga atap-atap. Saan niya maaramid ni Dani deta? Kinuri ti asawa. Amo yung mekten no kasano ti kinasinged mi ken maysa. Kasano nga rod nga liplipam no. Bugawem nga umay ket gayem ken kumpadre mi, sa maysa, siyo utang kami ken pananana. O alala, sige, makaamu ka nga ron anak ko, makaamu ka. Ngem, amum ti tao, managi pa pang unay, aglalo no kakasta nga bambanag. Nalaingan ti amak, iripan na kaopera na Manong Robert. Dayawid nga ro ti balay. Dedi sang kaibaga sang kadagulit ni nanang no may naksukatan niya agbantay ken ni tatang. Saan met nga maararamid ken saan nitong umay? Idani. Sa laing umay no kasta nga agbakasyon. Ket tinaudi nga yu umay na kabsat ko. Aglima nga aldaw nga taidin nga ringwar ni tatang iti ospital. Adda tinted na ken ni tatang nga vitamina kastamit ten makmakad. O tata, parang kada kayo dito eh. Maang kayo di dito eh. Okay dito eh. Dinamag ko iti doktor. At makalisto kayo nga makarikumpre. Thank you Dani ah. Kino na? Nagyaman met ti amakkin ko ano. Aywan gaya. Ada ginatang ko para ka di ubingin. Saan ko nga nabitbit ita. Mapantaan na ni di compartment di jilugan ko kumpan. Kino na na? Napamingarod innala ket anya na si daaw po nagadu nga makan nga agga po di may sama na fast food chain. Wen manong ko. Dita nga nagsasango kami manenanangan. Ngem gaputa saan nakayat ni nanang ti umay ken saan pay di unay makabalin ti amak. Pinaikan nila ta idan iti siledda ket dituyen nga nagsango da anangan kabsat ko. Nagtultuloy latta ti kasta nga sitwasyon. Uray no adda di kiti makasabido nga sayang guseng, Manong Robert. Agingga nga iti maysa nga isasalub ko nga mapanagpasada iti litpas ti pangaldaw.
Mirna, rumo sumalog akon. Ay, uwen gayam. Ipasyar ko kumadigit ubing, masapa kamit pa ipasyar ko to iday ti parke, ito no, mumalmalem. Mabalin nyo, may nakamtulat ta alainin sa dyan, no, agawid ka nga makanagpasada. Balikas na. O sige, sikat yung makam mo. San mo kayat nga, kung may kayo alain, saanin, isupay ti taktak mo. Agpasaheros kami tulatan, tamapang kami ti parke. Kaya't kanon ni Mimi, kenti anak mo nga ni Minda ti, mga ni ti barbecue. Adamit paglakwan ni ti parke, so nga, sadya kami nang agpasyan. Agur-uray kami tulat na kengkan. Yawid na kami to, no, ada kami sa, no, madanon na kami sa dyan. O sige. Agan anad kayo nga ruda. Ken saan yung unay nga sapsapain di mapangkit. Napudot niya talaga, no, kaya ada di kay kayo, di parking nga papanan nyo. Umayak tulat at sa dyan. Urayin dak to, ha. Sige. Kino na ti asawa. Bulon kon nga pimanaw, Manong Robert, tapno mapanak man ni nagpasada, usar ko ti paspasadak at tricycle. Umalasing kon, Manong Robert. Ngem kapigsa pay laeng ti pasada gaputa rumwar dagiti mga opisina ken dagiti estudyante. Isu nga kinuna kiti nakem ko nga madamdaman ton nga sukunek dagiti anak ko kas damit ti asawa kiti napananda a parke. Tay pasnek ko pay laeng ti agpasada. Magiba sa kiti na minsan ket kinitkitak no sa dinno ti ayanda ngem awanda nga makitak. Ngamin kabsat sa ano ko niya simreg iti parketa, adda tinagpara wenno nang sada kanya, ngagpaitulnog iti may nga lugar, iti mismo metlaeng nga sentro, ti ili. Napan ko nga ro din tulnog, kasta iti dedi agundaway, agingga nga umala sa isen, Manong Robert. Idito umala sa isen, napana ko niti parke. Sinawar ko ti si bubukay la parke ngayon baga ti asawa ka papananda kadwa na digiti duwang anak ko. Ngayon napaaya ka nakakita ka dakwada. Manong ko dita nga napanunot ko nga amangan ta nagawid dalatan gapu iti kinabisik nga agpasada iti rush hour ket natiktikan da. Nagawid ak nga ruden nga kalmado ti riknak. Ngayon di makadano na kiti balay mi nagdamag ti inak. Oh, apay nga di mumit kadwa, di kiti agina. Saan mumit nga kadwa da? Mirna ka di kiti doang anak yo. Apay, saan da ba ay si Mang Petnanang? Saan pa'y? Ngamin nanang kapigsa ti pasada iti umalasing ko iso nga. Pagar kong agur-ure dalata. Napana kiti agala sa isang awan damit din sa jay. Awan mita makita kina. Anyakit din. Sublimi da anak ko kit. Duapay mit nga rin di kiti anak mo nga. Ordunen di Mirna nga asawam, kaasimet. Nagsubli ak Manong Robert iti parke nga imbaga ti asawak nga papananda, kadwa na di kiti anak ko. Agarup may isa nga oras kon nga mang sawar-sawar tinasao nga parke. Ngem awan na makitak dagiti anak ko kenti asawa. Kabsat. Agingga nga ingkedeng ko nga nagawid ak manen. Wen nagawid ak ngem kaskas di nga awan met digiti aggiinak iti balay ni. Aglagawa kon Manong Robert. Madanagan ako iti dedi nga gundaway. Diyos ko, sa dinun ti ayan digiti anak ko. Sa dinun ti ayan ti asawa ka. Numane nagsubli-subli ak iti sentro nga ayan ti parke ngemawan. Pasado alas 10 kabsat ko idi agreporta kiti pulisya. Ken ditoy nga pinaiblater ko nga nagpukaw ti asawa. Kadwa na digiti duang anak ko nga napan iti parke. Napan nag-investigar digiti pulis iti biyang ti mangiman maniher iti parke. No adda ti nagbalin nga gesda wenno nagpasyar iti parke. Babaen ti panang diskribir ko ti asawa ken kastamet ten karigiti duang anak ko. Kuna ti maysa karidi agbambantay nga
adda na pan, nya kasta nga, langa, nga magarup alas 3 iti malen. Ket rimwarda kanumet laeng agarup alas 4:30. Manong Robert. Babaen iti security guard, kinunana nga may sa alugan tinagluganan digiti aggiinak. Pakairamanan digiti duang anak ko, Manong Robert. Pinadeskribir ko ti lugan, ket may sa nga van. May sa nga van tinbagada nga nagluganan da. Adayo tinagbalin niya, simmiplot nga atap kanya. Nga ni Dani tinang sundo kadakwada, wino nang sukon kadakwada. Ken may sa saan kumet nga nadamag, nga nagawid ni Dani. Kalpasan di dinaudi nga yumay na, ken nagsubli ti Manila, Manong Robert. Jack nakaturog iti daydi nga nagpatnag, Manong ko. Kumunil-kunil iti uneg ti balay. Sapsapulik latta digiti agiinak. Agingga nga kaslaad da nang idurun kanyak nga sumrek iti kwarto ni, Manong ko. Dito'y kabsat nga nasdaawa kiti makastreka kiti kwarto ni. Linukatak ti aparador nga ayan digiti arwaten mi kini Mirna. Adu ti kurang na. Iri may nga basit nga lamisaan nga naipaabay di katremi. Nakitak ti may nga sobre. Dito'y nga dagdagos ko nga binagkat ti sobre ket linukatak. Jak nagkamali. Adda naguneg nga surat. Iti nasao nga sobre, Manong Roberta. Ininayad ko nga inruar ti papel. Ken dito'y nga inukrat ko. Kasto'y tinakasaad iti surat. Nga surat, masiguradok nga surat ni asawak ani Mirna. Virgilio. Ladingitik no aramidik ti kastoy. Amok nga basol. Ngem mauma ako ni tiriga. Agpayso nga agbabawi ak nga sikat ipinilig. Iri agkaribal kayo kinidani. Husto ti kunam. Nga nuni kumadani ti pinilig. Ket nanam ay ti biyag ko. Ita Virgilio agpakawanak ken ka. Pangaasim pakawanin na kuma. Aramidik deto'y paramit laing ti pagsayaatan digiti duang anak ta. Simurot kami kanidani. Ket amangan tanubas basaem ton deti nga surat. Agtartaray ton tilugan mi nga mapan iti Metro Manila. Pakawanen na. To'y asawam, Mirna. Anyan kabsat nga pan nakagulpe wenno pan nakakiktot ko iti nabasa. Dagidigayam jak patpatyen nga sayang buseng ket tinmudnuda. Ti ayan na ita nga pagdaksan. Kuyog-kuyog na pa'y di iti duang anak ko. Daytoy siguro ti rason no apay nga naamo unay wenno naanos unay ni Dani kadagiti duang anak ko, Manong Robert. Mabalin nga nagtulagan da iti asawa nga isurot da iti duang anak ko. Anya na nagsaem, anya na nagliday, Manong Robert. Kayat ko idi ti agikis, kayat ko nga ipukaw ti pungtot ken pusor ko. Kayat ko nga ilunod ti asawa kiti naramid na kanyak pakairamanan timbilang ko agayeman ni Dani. Ngem kadwa dari iti duang anak ko. Kasanon kabsat. Kasano nga panagibtur ti aramidek. Kasano nga panangawat ti aramidek tapdon ti kasta. Maawat ko ti nagbali na pasama kiti biyag ko. Kangrunan na ti panakayadayo di iti duang anak ko. Nagpatulo at iti pulisya tapnon mabirukan dadani ti asawa ken kastameten ti iti duang anak ko. Ngem napaay da iti panakikoordinar da iti pulisya iti ili nga ayan ti apartment nga banbantayan na. Segun iti report ti Philippine National Police iti nasaong nga lugar. Awan ti kastanganagan iti daytang apartment.
Ken rumrumwar nga sa anak kukwa ti kabsat ni Dani tinasao nga apartment Manong Robert. Dito'y nga napagsasait ko nga nagpampamarang ni Dani. When nagpampamarang ni Dani gapo iti nangisi ta panggit na nga kayat na panangagaw iti asawa ani Mirna Manong. Gapo iti daydi nga pasama kabsat kasla nagsakita. Sa anak na rin rinwar, ket dito'y nga nagproblema di iti naganak kanya. Agingga nga simmangpet ti kabsat ko nga DJ Mindanao, ket nagdesisyon nga alaen na kami natallo, edisidong na iti Kamindanao. Immanamungak gaputa kayat kumet, ti makaliklik iti lugar, ngayan po. Ti lugar nga mangipalpalagip, tinasaem ana panabas ko, Manong Robert. Edi agda makabsat, adda kami ita, dito'y Sultan Kudarat. Timusayan ni Tatang, kita kami laing kininanang, ti makipagnanay di kabsat ko. Dito'y meten nga nasursurok meten, ti trabaho iti talon. Ngamin, talon, ti adad nga pagsapulan, ti kayong ko, ket ti kabsat ko. Bayat ti kaaddak dito'y, agsubsublilat ta nilagip. Ado di ti pakadamdamagak Manong Robert nga nagbalin nga nasaya at tigasat dagiti duang anak ko. Ngem ililiwek man laeng kuma nga agparangdakan niya. Uray no, saan na umisuti naramit ti na kanya. Naawat konti, nagbalin nga gasat ko. Ngem ti iliw ko kadagiti anak ko, ti adadda nga agturturay wenno agar ari tirikna idagdama. Dito yan kabsat nga rikpak deti surat ko nga nagipalaunak tinapalabas ko iti biyag kinaya. Sapay kumata may kari nga may basay di deti nga programa. To'y pagayam mo, Virgilio wenno Ilion. Pagayam ko Virgilio, thank you very much. Di ba nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. Nasain nga talaga, tinagbalin niya. Gasat mo, iti diyang ti asawa. Siguro, kaskunam, panangilawlawag mo, inayat na ka ti asawa, midi, sikat inaklon na, gaputa nagagit. Ngayon day di ngagagit, kit saan niya nakaumanay, tapno masatisfied, wenno mapnek ti asawam, para iti sitwasyon ti biyag. Napundir gapu iti rigat ti biyag, ket gaputan da makita na nga mas nasilsilap, nasilsileng, nga mabalin nga mangitid kingkuan iti tsansa, iti kalikagom na, simurot ken ni Dani, nga dati nga karibal mo. Ala na awat mo, niyo, iso ti pasamak nga kaskunam, ngem ti iliw mo, kadagiti dua nga anak mo, total damit impormasyon mo, nga iso da ket nakaturpusen, nagbalinin nga na siya at ti biyag da, apay nga di mo padasen nga sikat yung masidig. Apay nga di mo padasen nga sa pulen ket sikat yung mangilawlawag iti sitwasyon. Sikat yung mapan mangkita ka dakwadan. Ket no maawat ta ka, nasaya at unay. Ngem no saan, amangan ta dadda nga madigdigan ti sakit tinakim mo, pagayam ko. Ito yan papagayam nga pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kinaduan na iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin sa napada, agyaman kamtin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas.